find our Ebi bigambirwe omu kigaaniiro ekibaire kitebeekanisiibwe ekitongore ekitari kya gavumenti ekirikurwanirira obugabe bw'abaana ekya Help the Crying Voices. Ekigaaniiro eki kibaire aha mbuga nkuru za Sheema District kandi kyetabirwemu abeegi b'amashomero, abazaire, bakuru b'eby'obwegyese, abanyadiini hamwe n'abarikurwanirira obugabe bw'abaana. Turi aho kandi tutagira omucumuro ngu titwakishoma bitabo. Hati iwe omuzaire waareka omwana waawe yaagyenda w'omwojo nainga w'omwishiki yaasiiba okwe, tokumanya ahi yaasiiba, tokumanya eki yaarya, tokumanya abu yaarya, omwazyo yaija waagaruka waamwesiza tihaine eki waamugambira, nyowe yaarya omwana wangye if am a parent ninkuteera enkoni, nooruga ota omuka otaine rusa rwangye kandi tiwangambira mummy naagyenda aha nainga mummy naaza kukora eki, so mbwenu ku naija ahari ezi eshaaha obe noomanya ngu n'eki. To sensitize us on career guidance and counseling. These core values are not being promoted just because we lack career guidance. Omwana nakura oshanga just is there for the sake of growing takwenda kumanya n'eki ashemereire kuba nakora. Omuhwezi wa RDC ahabwa Sheema District, Sam Orikunda naagira ngu abazaire baaba bategyendesereize nibaija kweshweka bwaseesire. Aba excusinge kwonka ku orahereze time okagihereza kukora emirimo otatunge time y'abaana baawe ebi orikukora no at the end of the day biraza kuba wasted because omwana ku aratakumanya ngu ya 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 exchanginga n'ishe bakajumana is wrong hati naza kushanga wa wakozire ebintu naza kubiguza or else mubirwaniremu now who loses you took a lot of time kuronda all the riches tiwahereza omwana time omwana ku yakura these are the, these are the children we are suffering with in the prison Mubihurire aba aba abantu ngabo they are still in prison they closed their colleague inside bamwosa pe yafa. Mbakutuma nk'abaana nk'efuka kuhingirira oshanga omuzaire omwe naatongana kwonka nitugira ngu omwana yaayega okumanya ngu naayeyerera embuga z'omu ishomero nainga enguuto z'omu ishomero nikiija kumumanyisa ngu nawe omuka yaahikayo amanye ngu owaabo embuga nibagyeyerera. Omwana yaahingirira classrooms nikiza kumwegyesa ngu na n'omuka noobaasa kuhingirira enju. Abashomesa abatarikuheereza beegi bwire hamwe na Career Guidance nabo barabwirwe. Like for instance, hati nk'orujungu, nyowe ndi omushomesa wa English na Literature, orujungu tokubaasa kuruhika otakurugamba. But noza omu staff room oshanga omushomesa nagamba orunyanka orukiga from morning to evening, Sunday to Monday, takagambagaho orujungu. Now, what are you trying to tell our students? When will they speak English so that they perfectly understand it? Eh? So, abashomesa nimwe sometimes, to some extent, mutubetrayingire. Orikukurira ekitongore eki ekya Help the Crying Voices ekibaire kitebeekaniise ekigaaniiro eki, Rogers Mugisha, naagira ngu bagyendereire kuhabura abaana ngu nibabaasa kwebaisaho barikukoresa emikono yaabo. N'okureeba ngu ago amagyezi agu barikushomera omu kiraasi ku baakuba batari mu kibiina aha ishomero, nibabaasa kuraba omu mbeera ey'okwekurakurana bakora ebindi ebintu ebirimu nk'okukorera hamwe bakakora bizinesi bakakora esente. Nibabaasa bo nibeemanya nk'oku bari kandi omu byaro oku ei barikutuura nibaheereza abantu ebitiinisa bataahi baabo bo bonka nibeeheereza ebitiinisa. So nikyo kyabaire kiri ekigyendererwa ahabw'okuba ebyo byona nitureeba ngu twabitaahamu omunda Tukamanya abaana oku bari nibibaasa kubahitsya omu mbeera ey'okukura kurungi n'okukora esente oyihireho amagyezi ag'okushoma kwiha omu kiraasi. Gashakwa Michael atwakiire.